Hello guys, good afternoon. Today we come here at High Park to explore the park and also show you around the snowstorm that we had last night. And this is the result. You see, we have a lot of snow. When it's snowing in High Park, you can find your way. Teman-teman di Indonesia, mereka bilang kamu omong bahasa apa namanya? Persian, jadi kita nggak mengerti. Oke, hari ini saya bicara bahasa Indonesia ya. Mungkin saya juga lupa, tapi saya coba ya bicara bahasa Indonesia. Tadi malam di sini ada banyak salju sampai 20 nggak tahu sentimeter atau berapa. Dan ini hasilnya, lihat. Banyak. High Park jadi sudah putih banget. High Park, kalau High Park di sini besar, kita baru masuk ini, nanti jalan-jalan sampai di atas, ada park lagi di sana. Ini namanya, kamu lihat enggak? Saya lupa namanya. Kalau dia mencuri, terus dia simpan di tempat lain, dia lupa. Terus dia lari lagi cari yang lain. Lupa yang tadi di mana dia simpan. Bodoh jatuh. Ini lihat. Putih. Ada suka yang apa namanya salju tuh, lihat ini. Banyak salju. Bahasa saya sudah lupa. Enggak apa-apa ya, mereka mengerti. Wow. Saya pertama kali lihat banyak salju ya. Tahun kemarin nggak ada banyak salju sini. Hai. Oh no. Don't do this. High Park ini dog slash. Putih, banyak salju toh. Sebentar lagi saya juga foto-foto ya. Kalau ini jalan dia nanti keluar. Tapi saya nggak mau. Saya mau naik di atas. Kita ini jalan saja. Bulan depan di sini bulan Maret ya, ada cherry blossom. Nanti ada pohon, dia ada flowersnya. Cantik sekali kalau bulan Maret atau ya. Lihat putih, banyak salju. Mereka bawa anjingnya di sini jalan kaki tahu. Daripada mereka apa namanya bosan di rumah, dia bawa di sini jalan-jalan dia. Jadi apa senang. Dia ada suaranya. Senang sekali. Banyak salju tuh. Tapi nggak dingin. Kalau ada windy ya baru dingin. Jadi bisa jalan kaki tapi susah. Kalau saya pegang kamera atau foto-foto susah sekali. Dingin nanti tangan saya nggak ada feeling. Nggak bisa pegang kamera. So beautiful. Just feel the sound of water, coming from that side. So beautiful. This side is so beautiful. We have very small lake and it's already frozen. Yes. You see? I will go to another side. Let's go that side, I think. The park.
You remember the cherry blossom? The park. Let's go there, yeah. Chantikan. یک ساعت موتره کی منتظر استریت کار شدی نامد خیر آمد پیادل به پشتا آماده همه کار ما فکر تا خبری اون پارک بلند طرف بود بال گستم شدی تمام جای را حفید کده یعنی من خوب لخشندوک شده قلقشا گنی مزنده Here's my camera. I'm also taking picture and also doing vlog for my YouTube. I'm just walking around. So nice. تایستوی آی پارک خیلی سرسبز گلمول زیاده خیلی رشکش میشه دیگه بیشت فهمیدی sunshine. The weather is nice now, it's not cold already. We have sunshine now. And it's warm. But you see the park is all over like covering with the snow. It's so nice. And there are barf jarune. So at this side. Look at these trees. And it's so much closer. And you can be here. Look at the branches. Wow. باد که ماه برفار داره شاق درخت ها داره یاد سفید شده برف هم دیگه آخرین زور دراز داره اینجا دیگه الموم ندیگه اگر یخ شونه دیگه بس فریز میشه اینجا رشت جارود ده صبرش مورد چکر اینجا ببرم Said the rain. This is beautiful. Free skating. Oh, رفتن بدیم میدخش. بار فوش منیدی ها. های پارک. این میدانی فوتسال گلبال چیه خبر؟ ها. کم یخ داره گوشای یخ کرده یه اینجا چیز میز نیگه پرنده کلگی دقاره کرده
سبا گفتن رکون ملش بدن رکون stupid رکون این درختاش سگنجی beautiful Very nice. Very nice. درخت چرا مچید چه قرامیش هسته میخوای دماغ فرش کنی بیایش پارک یک ساعت کاسته واقعی طرف با خود باش سکون میده تره سعی که نادر ها بوکس کتا چی میگه اینا چری بلوسو دیگه مارچ بخیر اینو دیگه بهترین گل منه اینجا ترالک یکس گرتو یک دیگه کپالکس فهمیدی که فوتوشوره یعنی بی منطقه دیگه چری بلوسو دیگه بخیر مای بعدی در آمادگی میگیره دیگه یعنی درخت ها تازه سرک های کرها my god maşallah واو اینجا خوب شد فاقلی درختش نید سبایر شیک کنم باز برایشم سلو موشن اینی من دیم خود قد که بو باره یلش که تحرم نیدم تا بریم ها پایک گرما نقص راه بازم گرمیش شو واقعا روز گرمه بخدا زمانه سعی مردم چیر درخته برم داخل اوه یر سعی که چه خوشگل شده nice انا یر سعی که ها this is so beautiful برم پایین چی رقمه واو ای آما نداره خشک شده الوانی هم رفته ها آما از دیر چیر از یامر اینجا هم آب نداره اینجا هم خشک شده اوه اینجا کس نرفته ها نه ببین
De fapt, nu viu cu zana de bani vinci. Zi trabam cu așa. From two side. Now this is another angle. E belandești, ca să zici. Because then I'll probably صبر كلا خشاد مزد برو بخير Oh no. برو بخير Look at that, folks. Oh, now look at this. Uh-oh. Uh-oh. Он парка с более шпединга. Saç. Ano, z bolą od zdjęć. Saygı. Ha, bayt şmor borum da. Baleci. Frozen lake. Yaxşıdır mardum böyle şomara. I don't know it's safe or no, but I will go. Just for experiment. Why you're so slow? Walk like a normal human, please. Wow, see? This is totally frozen. People can walk on this. Wow. Can't believe that. Should I go? I think so. Yes. I'm all the way on family. Chor baur kast yak. Baş mayk mobil ya daro kashtarayım. Zero o ini kast lega family chor da ya. Tamam kashtarayı diye kadar haber. Agar wo jay akhsesh maydash ne wadop mani ho. I'm scared. صور آدم برفیرش من شدیم از بودیم خطرناک آدم برفی جلده واو Yani zero oyuncağı. I think I should go back. I'm scared. It's not a good idea. I'll go that side. Yeah, no. Oruç minit.
هد باش مو پشتک هند بلیزی بدم این حال می دیگه هم یخ زده خواهید مردم بلیش را مرا ترس مرس نمخورم مردم. خود دوستا بلاگ از ما اینجا میشه خلاص دیگه کم کم در یخش داریم چون زیاد دیگه دستار در بیرون گرفتن نمیتونیم که یخ نفهمیدی دیگه نیلی اگرم شما رو نشون دادم یعنی زیر شاوه دیگه فریز شده دیگه ما کم کم باید پس واک دباری تا استریت کار پس از اونش طرف خانه باری که دیگه اونا رو کم باست که اینش طریق میشن زو خاطر دیگه همون 4 دور های پارک هرچی بود ما رو شما رو نشون دادم دیگه کم از ما کرم از شما هم تراک میگه فهمیدی دیگه یخ میشم زو باید بریم دیگه نمیشه باز با خیر تا ساک شد باز ما شما رای پارک نشون بدم یعنی زمستونش نشون دادم که همه جای برف است که دیگه همین کم کم ویدیو گرفتم ورده مسیر را ویدیو اگر خوش آمد بازی طرف شیر کنید فهمیدی دیگه دوستان مشکنه که سردی کانادا چی رقمه دیگه همین تو واک کدم وریم باز مرم طرف بالونجی از اونج بازی استریت کار گفتم مرم خانه